Ah, ya, ndakubwira gatoya. Ugiye rwose ni gute none? Sawa, ubona amasaha isaha. Za boss, ziranje kukubwira ko ubuye ngoma nje kurangura ya mahotagara yose yaheze. Byaheze. Vyaheze byose, amahotagara najya amakaribu. Imana yanje, tuvugane cyo mama yanje kurangura. Ariko nawe wakuze. Ah, je boss, zigafise nkago. Ubona gute? Go. Kora blague, nta mukozi atewuza sebuja, wewe nawe wose. Kipepeo, kipepeo. Werabayo. Kipepeo. Gakobo. None ko naguravye ku botike nkakubura? Ugaye mani, nje kwa boss gutora amahera. Ah, okay. Muraziranye. Wadandaza kwa ntuze nyiparize hajya haruguru. Adandaza ibirato hamwe ku kiraro. None aka naho karaba nk'agasoma. Uvuze ngo genda ba nk'umusuma. Ntabwo agaciro ubwire rero nawe. Baba, wari ubwo mupate nayo mwaka kanya. Je nari ngiye kurangura. Yagiye kurangura. Yego. Rero boss, raba rero cuma amahera kugira. Mbwira ibyo ushaka kugira ngo irateranye amafaranga menya ayo ndakubona. Amahotagara, amakaribu. Uzagara zangahe? N'ibihakiri. Au na hakiri. Ni hakiri. Nakubwira ko wazaniye umwana atagira imbere. Mbo wewe. Ni hakiri si ibinyobwa. Nateranije icuma nk'100,000. Muri banki baragutelefone. Aha. Icumi 100,000. 100. Aka kara cyose ndakize. Fasha ubike iyo telefone hasi mpavye ndayikwiye. Na no problem. Fasha. Sawa. Ayo si umusuma. Ninge nakuzira amafaranga none amafaranga. Uri kire. Oya, boss, waramfashe nabi. Uciye uvuga ngo bika telefone sindayikure none umusuku. Je nari kwimyiza irya telefone katayumvise. Ariko aramfashe nabi, je ndi mu bantu. Mfise ijisho rinini nk'umusuma, aramfashe nabi. Ukaza urarifuka. Wafise ko urarinyegeza. Okay, ama nakuzana ibifaranga nyene. Ubona ko ndaguha amafaranga yuzuye. Sibyo? Urangure neza ku mategeko kuko utazohombesha bosi wawe. Oya, je sinshobora kubihomba. Kandi uzuzura isi uruguruguru vraiment akambe mu gihugu. Wishinguye ko akorera kwa Karabiri. Okay, None sawa. ko mundaba nabi, ko mundaba nk'ikiribo nyakati. Ntabwo rigabanye, ntebo reka kukwikeka. Wa amaso yawe anteye ubwoba. Yaguteye ubwoba. Ariko ntacyo. Ndi umusuma. Nizere ko mwizeye kandi muziranye neza. Bosi n'umugenzi ntiyonyiba we, rero ndagiye kurangura. Ah, musize mu mugwi w'abasuma. None muzi ikoti nakwerugurira nteri yacu kandi ubona turi bucyobo. None ko wigira nk'uwaruka karuguru ntikarakuva muzomara amaza. Sawa, we Genda ndagiye. unyaruke. Kandi uzoturishinga ubushenzi nk'ubu uye. Tugende. Genda munyaruke. Uze urafuka ivyo bishishwa. Akarafuye ko kiza ariko Bajya si. bosi waramfashe nabi. Ariko ntacyo. Menya yuko ibintu bitari kuri gahunda, sibyo? Hana pana kwishinga kwa ndatire ko ushinga ubudemu bwo mu gisagara. Twebwe nyene tumwumvirize gatoya. Sawa. Uranteye amakenga. Ngo mugenduka ukabona abakozi hari imbere babiri bacaza ndabaha akazi nabo baba batanu. Abakozi. Abakozi, akazi ko kubaka inzu? Ni akazi ko kwimba. Ah, kwimbi wese. Hari kwimba wese. Shaka banyimbira inzahabu. Ufite? Inzahabu zo kuvuga hejuru. Ufite? Umve rero ndakubwira, nimba ari inzahabu, uno mugabo ngaha no gufatwa mwica, dupange uko nino nzahabu twitwara twebwe nyine. Twitware gute? Tuyimurangure. Tuyipange cyo tuyimugurira cyo tuyiyimbira. Nuko chef, we rero iyo nzahabu Tugupfungire igipfungo. Tugufitiye porogaramu yayo. Wewe rero ugomba kwanza iyo nzahabu aho hantu tuhakugurira. Umviriza. Dufise amahera. Umviriza, jewe nshaka abakozi banyimbira ngo ndayimure kubera ari imaze igihe kirekire. Oya, chef, dufashe we tuguha amahera, wowe tuhakorangura utubwira aho ushaka ko tuyimba. Vala eh. Iyo mwambariye bebe murashobora kurangura kungura inzahabu mwebwe. Reka kudufata nabi, twe dufise amahera n'agafaranga. Twe turafise amahera, ahubwo uvuga ushaka ngahe. Ah, umva, mushaka kundangura. Dushaka tuhakorangura kandi raba Mugabo umviriza, umviriza, kubera ngomba kugira muri Amerika, urumve. Hari n'igihe twotera imbere wadufashije tukakunguruza. Ngomba Muri ndabasohore. memento. Ngomba ndabasohore. Shaka miliyoni 10 n'inzahabu. Rega si diyama, n'inzahabu. Inzahabu tuguhereza miliyoni 10. Inzahabu nyene ikiro kimwe honyene ubuzima. Uravuga ngo none None erega ni imwe, none wumva ari kiro we tuvugane. Bazi ngene ingana. Ah, nimugedere ndoro. Ah, Twumvikane basi, turaguhereza 50 000. 50 000, hose kandi ndi murayazi. Mwase ndababwiye ngira abakozi Reka kudufata nabi. Turaguha basi. Twavuye ruguru tudodereye ibibeni, dufashe natwe kugira tugure ishato. Okay. Ntidusubire muri birimani boy. Ndanaye mufise yose ndariko uravugisha ukuri. Waruzi yuko ndiko ndakubwira. Dufise mahera n'agafaranga. Ibi byose. None aya ni amahera ya. Banza wakire kwanza. Basi turaca nitwe tumbabaje. Chef, uzoba ukoreye Imana. Mbirizi. Abantu Urabizi. turakeneraniye. Ego. Mugabo uri kumviriza. Ibanga. Eh? Ntihagire muza kugira yuko nababwiye mujye kumeza hawe. Ni hari inzahabu. Wayabice, twereka aho hantu. Inzabu ndabasohoye muzotunge. Ngiye gukira. Oroca apana kuguma uvuga ko ugiye gukira, mubwire ko tugomba tuje mu bukene buri degré ya kabiri. Ngiye ko turi tukina. Nabasubiza amahera yanyu. Oya, twereka aho iyo nzahabu iri, duhomba duhomba. Nyene sindaguha uburenganzira bwo kujayo. Genda buke buke urondere igipawa n'isuka, mwimbe buke buke mukabara mwitse. Rondera ipawa n'isuka, mwimbe buke buke mukayitema muzobe. Bara icyo ndiko ndacyumva none, so inzahabu nyene iri hajya ah! Ah, je muko muranka. Wewe. Urigumura. Umviriza rero Ni chef. Imana yakurungije. Umviriza rero chef. Wowe ntihagire n'umuntu n'umwe ubwira ko turiko turondera inzahabu. Kugira ntibayidutere. Ntudukwegere. Niba ndabahebeye. Ego. Sawa sawa. Mwimbe neza buke buke. Je nitwa Bozo, muzonere fandi mwe amuvuga ati twarayanze abo twarayiroye. We tuzogusangayo. Sawa. Tugutelefone. Bye. Oya, ingene nibike kwa karabera kuzana. Nyaruka uzane Amasuka. Ugutuke. Wenda gusanga uhacundere. Inzahabu si umukino. Ntasanga umuntu muhagararanye. Oya. Ndagukura ayo maso. Kandi riba ibanga ryatwe. Wewe ndaje. Nyaruka nyaruka, ubu ndangiye gusese, ubu ngiye kubyibuhanira amabere nk'ay'abagore. Natwe tujye mu bandi twicarane mu babosi, ababosi. Si uko abakene tumenyane, ndabyaje. Uracyari umukene. Ende. Oya, ndiko ndaririmba. Turaraba worosha. Upfa kugutera. Ntabwo ariyo. Wendo yite. Kumbe ariyo nibe na memento cyangwa uriya hebasha. Kironza kuri komande ka kandi. Urankanze kara. Qu'est-ce que vous faites par ici? Ubonye Imana. Waro. Ubonye. Iparasera yanje mube. Turi kwimba inzahabu. Inzahabu. Kirabivuze icyo kiro. Ngwangwa iki? Kwembe iki? Oya, nta. Murakimbira icumba mwami imbere y'abantu. Nibi. Mbere. Moya mbiri kure. Kure. Umviriza. Uriko Nibiki. Twa turiko twimba. Mwiko mwembi. Turahiga ibintu twaguriye. Nagure nani? Twaguriye n'umugabo muremure. Yitwa nde? Nawe ndi. Eh? Kandi reka kutubaza. Hano ubona nyawima ndakujyora ndaguciye. Bina mwitongo ugire ngo. Urigire muze kwimbaga. Mugacome. Ngwangwa iki? Iri tongo ni iry'iwawe. Nijyande. Ko ari iry'iwawe hari iki ngaha? Hari iki? Erega mushaka kumfata nk'imbundege baca muramenyereye. Urabona nawe ukubise igipawa ndagukubita ibuye. Ashaka kuhatwiba. Wabonye? Birangarigo. Uyu mugabo yarota. Ntera amaboko. Biramwitongo nigo. Urabona? Wa gikaritasi. Wa mwembe. Papayi. Kafiri marehemu. Muze kwimaga murazigena nakuze. Ngo mwimba bebe mavuze ngo bariko barimbike. Inzahabu. Bariko barimbike. Ngo bariko inzahabu. Mwitongo iwanje inzahabu. Je ko ayo mahera ndaje kuyaburanira. Urasubiriye kanani? Urasubiriye wowe? Aho usa n'urumogi. Ara? Inzahabu cyane. Wa? Sha umviriza. Murasubira kandi ndabereke. Nimwe muze kuba amatongo y'abandi mugaca mugira barihagarika no nga.